Awle, nan zaten cibai hun lo buk hai. Tuiṭum ah video tawite kan rak hmuh ciami le kan rak theih ciami si ko nain, a thar ten vun thlir sal in rak ngaikhawm sal sehla timi ruahsannak in video tawite ka run tuahnak a si. Ka video in rak thlir ṭheutu nan zapi parah ka lungawi i, nan thazaang peknak ka rak ṭul zet i, like thawn siseh, comment nak thawn khal in siseh, cule subscribe nak thawn khal in siseh, nanmah in ṭanpi thei dan dan in thazaang in pe ve dingah zaangfah ka run lo dil hmaisa. Tu i kan rak ngai dingmi cu tu kan rak thei cia bangtukin CNO, CNF lam i kan rak rinsan zetmi Defense Secretary Pu Van Hei Cem i thucah tawi tete pawl a rak si. Ziangmi pawl a run cah ti si le cu kan i ralkap thar tete le kan nu ralṭha, kan pa ralṭha hnen i a run cahmi pawl hi kan i mipi hrangah zalennak thlentu dingah le kan ram mipi zalentertu dingah kan thlennak i kipah mipi thlangam ten, thlamuang ten, zalen zet i umtertu ding mi ralkap ṭha maw rinum kan rak si ding hi a thupi ngaingai ti pawl a run simnak a si. Tampi thei ṭha le cinken ṭha in rak simmi le a rak sim phuangmi kan rak hmumi a si. Tu ahcun kan caan a sarnak dingah kan rak ngai tlang ding a si. Ana sin thleng i Kawlrampi ah federal democracy rampi din ding i Chin miphun ralkap tuisun ni khal i tivek caan ṭha i kei lam hruaitu kan Pathian in thangṭhat um seh. Hitawk i a rami CNF ralkap zate le hitawk i hruaitu kan saya zate, zumtu pawl thlacamnak in seh, hruaitu pawl kaihhruainak le ralkap pawl in raldonak ruangah tuisun ni tiang Pathian lamhruainak dong in CNO CNDF in ke karnak ah cak zetin tuisun ni tiang ke kar. Tuzing ah ralkap zate hnenah Thusa pawl kan rak ngai ding maw? CNDF ralkap zaten CS le a hnuailam zate CNO i policy hnuai ah ral a do i CNO i a mengnak han ding kan si timi ralkap kan ṭuan sungah kan theih lo. Thupi nasa. Cu lawng hman si loin kannih hi rampi zalennak ding le Chin miphun damnak le Chin ram damnak ding in ke a kartu ralkap kan si timi kan nuamh caan lawngah si lo, kan harsat bik lai caan khalah theih lo in ke a kartu, kan thlennak tiang ah mipi a bawm i mipi zalennak a petu ding kan si ti thei in uknak ṭha lo thlengtu ding kan si ruangah kanmah rori in ṭhatnak mipi le rampi a kawhhmuhtu ding kan si timi lungput thawn kan rilruang caan le kan ihmut caan le harsatnak kan tuar caan khalah thukam panga kan sal vekin ke a kar i kan policy hnuai i ral a do suaktu kan si ding timi lungput kan theih lo ding ka duh. Tuisun ni ah kum 4 sung tawlhlansi kan tuahnak ah kan Falam khuapi khal tuisun ni ah mi kan um thei lo i, Cekan khua kang, Hnahpin Kumci a kang thluh, Lailawn ah khua tampi a kang, Laitlang ah khua tampi a kang. Ramtin ah ral kan tlan, kan miphun harsa mangbang in ei nei lo ding, nei lo in kan um. Kan miphun ah harsatnak mangbangnak tampi a thleng, Kawlrampi ah harsatnak mangbangnak thleng, fa le thang, Kawlrampi le Chin miphun le Chin ram hrangah hmailam hrang zalennak ding hrangah an si kan tuan timi lungput thawn tuisun ni ralkap a ṭuantu zate hin nomnak si loin kan ram le kan miphun hmailam hrangah hna ṭuantu kan si timi thei hi mipi zate in kan hnaṭuannak ah rampi zalennak le miphun damnak dingah hna ṭuantu an si timi theih ding khawp i kan nuncan le kan raldonak ah ke kan kar ding timi tuisun ni ah kan cah. Thupi nasa. Kan hnaṭuanpi, kan ralkap ṭuanpi, thisen a luangmi hmu ringring in theih loin, tawlhlansi kan tuahmi ram le miphun hrangah damnak ah cozah ṭha lo thlengawknak hrang i ke kan karnak i kan inn a kangmi, kan khuapi a siatmi, kan miphun a liammi a tuamdamtu ding kan si timi theih lo i, tuisun i a dam laimi, hitawk i a suak khawmmi hin cumi pawl i man a neihnak ding hrang i ke a kartu kan si ti theih lo i, martar tuartu pawl thisen kan mitthlam ah hmu ringring i ke a kartu ralkap kan si theinak dingah tuzing ah an tawk kan hrangah a pakhat in cah ka duh si. Curuangah hi kan karnak ah, kan donak ah zumtu kan si vek i Pathian rinsan in kan ralkap pawl upat an pek tlak dan, upat pek an phu, upat pek tlak lo. Kawlrampi a danglam tiang a dam suakmi pawlkom kan si i, thuanthu hi thiam a cotermi CNO CNDF kan si theinak dingah tuzing i CNDF ralkap pawl hmailam ke kan karnak ah, kan nunnak hi a pio ve hi tawk a kan si lo. Rampi zalennak ding hrang i a ra kan si timi lungput thawi ke kan kar sinsin theinak dingah a nung Pathian in thluasuah hram seh. Amen. A tawpnak ah zantin deuhthaw hi ralkap thu kan sim awk ding. Kan i CNDF ralkap hi ral kan donak ah kan ral zan khat it lo in um thei le kannih zan ziat it lo in kan um thei ding. Kan ral peng khat an feh le kannih peng ziat kan feh ding. Kan ral ni khat rawl lo i an um thei le kannih ni ziat rawl lo in kan um thei ding. Ral sung i thi ai in, ral sung i nun ai in, Hi hmuah si, a nung Pathian kan rinsan, a nung Pathian bawm hram seh timi thukamnak le Pathian rinsan in an phuansuahnak, an nunnak rori in an rak phuansuahnak pawl hi duh a nung nasa, a thupi zetmi a si. Ziangahtile Pathian rinsan timi hi kan zumnak lawng hi a tawk lo i, kan hmur le ka rori khal in phuan a ṭul i, kan hmurka i kan phuansuahmi le kan ausuahmi parah Pathian khal in in rak bawm i, a tak ram rori khal ah in ṭanpi ding a si timi hi an fehpimi a si. Kei khal in ka rak zum zet, Pathian in a ṭanpi ding, Pathian in rak bawm zet, in rak tuni tiang lam in hruai vekin in bawm sinsin lai ding timi hi kei khal in ka thlacamnak le ka zumnak khal ka ruahsanmi tla rak si. Hi tawk i rak thlirtu le ngaitu nan zapi khalah tamzemnak ka rak nei, thazaang na rak ngah ve ko ding. Himi thucah ropi zet zet pawl hi tuni kan ralkap pawl in anmah an ruahnak nitin an tlanlennak ah, an raldonak ah, an sukso an vahnak ah an ken ringring mi thu pawl le thutiam an neimi panga pawl tla rinum zetin hna an ṭuan in, Pathian rinsan in ke an kar rero a si timi te kha vun sim phah in thazaang pe aw sawn ringring uh si, thazaang pek aw in sawmdawl sinsin hrih uh si timi te kha lo sawm phah in ka thu ka nei ding si. Ka lungawi.